Halo guys, jumpa lagi bersama saya di channel. Kali ini kita akan memikat di daerah sini guys. Jadi kita akan coba mikat di sini. Oke, kita mikatnya di sini guys. Nah, spotnya di bawah itu guys ya. Kita coba dan selamat menyaksikan kita. Jangan lupa dukung kami. Tekan tombol subscribe yang belum menekan tombol subscribe, like dan share video kita supaya video-video kita berkembang ya guys. Terima kasih. Salam satu hobi guys. Lepas guys, mau lepas lagi itu guys, yang satu. Lepas satu lagi itu. Guys, pada lepas semua guys, tinggal berapa ekor lagi. Ini burung merbah pit guys. So
Ini dia guys, sekali, dan kita akan rilis dia guys. Kita lepaskan. Oke, kita akan lepaskan. Satu lagi preja guys, preja kita juga lepaskan prejaknya. Oke, dan satu lagi cabai ini cabai, tapi kita lepaskan. Oke, lepas. Itu video kita hari ini guys. Selamat menyaksikan.